tribueque suos, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iuditer sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Blessed be God. Blessed be his holy name. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus. Blessed be his most sacred heart. Blessed be his most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be the Holy Ghost, the Paraclete. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious Assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God in his angels and in his saints. O Lord, grant us priests. O Lord, grant us holy priests. O Lord, grant us many holy priests and religious vocations. Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo ad altare Dei. Iudica me, Deus, iudicione, causam meam de gente non sancta, homine iniquo et doloso ego. Quae Philistes velut ad amara quare miraculosae parturisti in caelo, dum affligiunt me. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, et angeli tibi gaudiabunt ad meum. Confitebor tibi in cithara, Deus, Deus meus, quare tristis est anima mea et quare conturbas me? Spero in Deo, quoniam confitebor illi, salutari vultus mei in Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Et angeli tibi gaudiabunt ad meum. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et vobis, fratres, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur tuo omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis peticit te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, frater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, frater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversos vivificabis nos. Et plebs delecta vicere te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutari tunde nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meo sub te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Iustus ut palma florebit, sicut cedrus Libani multiplicabitur, plantatus in domo Domini, in atriis domus Dei nostri. Bonum est confideri Domino et psallere nomini tuo, Altissime. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Iustus ut palma florebit, sicut cedrus Libani multiplicabitur, plantatus in domo Domini, in atriis domus Dei nostri. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui per beatum Philippum confessorem tuum eximium nobis humilitatis exemplum tribuisti, da famulis tuis prosperam mundi ex eius imitatione despicere, caelestia semper inquirere. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivet et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus omnium fidelium pastor et rector, famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tuae praeesse voluisti, propitius respice. Da ei quaesumus verbo et exemplo quibus praeest proficere, ut ad vitam una cum grege sivi credito perveniat sempiternam. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Corinthios. Fratres, spectaculo facti sumus mundo et angelis et hominibus. Nos stulti propter Christum, vos autem prudentes in Christo. Nos infirmi, vos autem fortes, vos nobiles, nos autem ignobiles. Usque in hanc horam et esurimus et sitimus et nudi sumus et collafi cedimur et instabiles sumus et laboramus operantis manibus nostris. Maledicimur et benedicimus, persecutionem patimur et sustinemus, blasphemamur et obsecramus. Tamquam purgamenta huius mundi facti sumus, omnium per ipse usque adhuc. Non ut confundam vos haec scribo, sed ut filios meos carissimos moneo in Christo Iesu Domino nostro. Deo gratias. Os iusti meditabitur sapientiam, et lingua eius loquetur iudicium. Lex Dei eius in corde ipsius, et non supplantabuntur cressus eius. Alleluia, alleluia, beatus vir qui timet Dominum, in mandatis eius cupit nimis. Alleluia. Dominus vobiscum. Cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis: Nolite timere pusillos crex, quia complacuit Patri vestro dare vobis regnum. Vendite quae possidetis et date eleemosinam. Facite vobis sacculos qui non veterascunt, thesaurum non deficientem in caelis, quo fur non appropriat neque tunea corrumpit. Ubi enim thesaurus vester est, ibi et cor vestrum erit. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. In virtute tua, Domino, laetabitur iustus, et super salutare tuum exultabit vehementer. Desiderium animae eius tribuisti ei. Orate. Pater. Suscipe, Dominus, et fece nobis salvare nobis, in utilitatem propriam nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Sursum corda. Gratias agamus Domino Deo nostro. Vere dignum et iustum est tecum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens, aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quam maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates caeli caelorumque virtutes ac beata Seraphim soci exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces ut admitti iubeas deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. quoque peccator. Per omnia saecula saeculorum. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divini institutione formati audemus dicere: Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Confiteor Deo omnipotenti, beati Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et divinis quia peccata meis cogitatione veterunt opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo preco beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et beati. Oramur per peccata nostra. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dictabo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dictabo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dictabo et sanabitur anima mea. Amen dico vobis, quod vos qui reliquistis omnia et secuti estis me, centuplum accipietis, et vitam aeternam possidebitis. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Quaesumus, omnipotens Deus, ut qui caelestia alimenta percepimus, intercedente beato Philippo confessore tuo per haec contra omnia adversa muniamur. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Haec nos, quaesumus, Domine, divini sacramenti praeceptio protegat, et famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tuae praeesse voluisti, una cum commisso sibi grege salvet semper et muniat. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. Principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, testimonium perhiberet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, ut testimonium perhiberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quotquot autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, his qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum, caro, factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus exules filii Evae, ad te suspiramus gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus, populum ad te clamantem propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, cum beato Ioseph eius sponso, ac beatis apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sanctae Matris Ecclesiae pretius effundimus, misericors et benius exaudi, per eundem Christum Dominum nostrum. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio, contra iniquitiam et insidias diaboli esto praesidium. Impere tele Deo supplices te precamur, tuque princeps militiae caelestis, Satanam aliosque spiritus malignos, quae ad perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Iesus sacratissimum. Cor Iesus sacratissimum. Cor Iesus sacratissimum.